Анха түрүүн энэ түбнай 1967 ондо байгуулагдахадаа, буряадайнгаа бүхы тойрогойнгоо буряад соёл, заншал һэргээхэ, саашань улам дэлгэрүүлхэ гэһэн зорилготой байгуулагдаһан. Тэрэ зорилгонууд мүнөөшье болотор ябажал байдаг. Хэдэн юунууд, мүрысөөнүүд бүхы шэглэлээр үнгэргэгдэнэ, театр наада, зүжэг наада үнгэргэхэ баһа нэгэ шэглэл ябана, хореографияар нэгэ шэглэл, дуунай мүрысөөнүүд, залуу бэлигтэйшүүлдые элирүүлхэ гээд лэ. Иигээд шэглэл бүхэнөөр буряад гоё хубсаһа, һайхан хубсаһанай харалга мүрысөөнүүд, улас хоорондын хэмжээндэ дуушадай, Линховоиной нэрэмжэтэ мүрысөөн гээд лэ, тон үндэр хэмжээндэ үнгэргэгдэдэг. Бүхы энэ манай самодеятельный артистнууд гэнэбди, самодеятельный хүдөө, да, нютаг нютаг дээрэ талаан бэлигтэй олон зон ажаһууна, тэдээнгүүдые бидэ элирүүлжэ, саашань урагшань харгы руу гарганабди. Басагадууд тэрэ хоёрдохи палата соо хэбтэһэн сэрэгшэн Насыровые операцида бэлдэдэг түргөөр. Олон шархатан хүбүүдые асарба. Тэдэниие хараха, үзэхэ хэрэгтэй болоно. Яарагты түргөөр. Анночка, эндэхи зоноо хаража байгаарай. Тиихэб, тиихэб. Манда бомбо ерэхэгүй. Маргарита Трофимовна, һуугты даа, амарагты. Мүнөөдэр хэды операци хэбэ гээшэбта? Жаахан байхаһаа хойшо доктор болохо дуратай, терапевт мэргэжэлтэй болоо һэм. Тиигээд сагай ерэхээр хирургда туһалхашье саг болоно лэ даа. Тиимэл даа. Энэ муухай дайн. Хараашалагша. Да. Эжытнай бэшэг хүлеэжэл байһан ёһотой. Бэшэг бэшэхэ байгаа бэшэгүүд. Эжыһээ нюусаар ерээ һэм. Дүү басаган Дарима дайнда мордохом гэжэ хэлэжэл үрдеэ. Шархатан зоноо гаргагты! Анатолий Владиславович, гаргагты! Анатолий Витальевич шархатаа! Хара нохойшууд! Гарая! Дайна! Гарая! Гансаараа үгыбта! Гарая даа! Намда буу асарагты! Үгы! Гарая! Буу асарагты! Асара түргөөр! Нэгэ унаба! Хоёр унаба! Гурба, дүрбэ, таба! Эй, халаг! Баатар сэрэгшэн унаба. Хэзээ туһаламжа ерэхэ гээшэб? Эй, дүтэлыт нааша! Ерэгты нааша! Бидэниие диилээб гэжэ һанаа гүт? Үгыхэн ааб даа. Бидэ олонбди. Заяанда диилдэхэгүйбди. Дууһаа. Хэй, этигээдүгт! Дүтэлэгты нааша! Ерэгты нааша! Юһэн арадай театртайбди округ соогоо, нютаг бүхэндэ драматическа коллективүүд байха. Тиигээд театральна хабар гэһэн ехэ гоё юун, конкурс болодог. Тэрээндээ бултал сугларжа, талаан бэлигээ лэ хуу харуулдаг лэ даа. Эзэлээ бэрхэ коллективүүд народна болохын түлөө баһа тэрэтнай шалгалта гараха хэрэгтэй, саарһа юумэ бүтээхэ ёһотой, тэрэл баһал ямар ёһотой саарһаараа, требованиеэрээ гараха гэжэл баһа тэрэтнай лэ арадай болохын түлөө баһал энэ хүдөөхимнай оролдожол, ажал хэжэл байдаг лэ даа. За, мүнөөтнай иигээд лэ сэхыень хэлэбэл, хүдөө нютагуудаймнай хүдөө байһан зон ажал хэнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдэл юм даа. Хүдөөгэй ажал дууһахагүй. Арга мүр оложол, забһар оложол, бултал энээхэн энэ ажалдаа хуу сугларжал, хүхюутэйнүүд ажал хэжэл байна гээшэ. Одоол хүдөөгынгөө соёлой ажалшадта ехэ одоол доро дохихоор байдаг, одоол ехэ ажал хэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ мүнөөдэрэй асуудал, хатуушаг лэ асуудал тэн сценаригүй байха гээшэмнай. Буряад хэлэн дээрэ бэшэ. Мүнөө энээхэн һүүлшын энэ хабар, театральна хабарнай үнгэрбэ. Тэндэ харахада дайнай үеын темэтэй байгаа. Тиихэдээ яһала юунүүднай материал оложо, тэрээнээ өөһэдөөшье перевод хэжэ, буряад хэлэн дээрэ болгожо, хэдыхэн спектакльнууд гараа. Тиигээд баһал тиимэ юу ябуулаа һаа, но ябуулагдажал байһан юм ааб даа, тэрэниие үшөө дээшэнь хүгжөөхэ гэжэ манай лэ ажалай уялга болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ конкурсоор гү, али юугээр бэ даа, соносхожо, тэрэ сценариин конкурс хэнэбди, баринабди гэхэ мэтэ тиимэ юумэ ябуулаа һаа, сценаринууд бии болохо юм гү даа гэжэл найдагдана лэ даа. Аха, эндэнэй тэрэ буряад хэлэеэ яажа саашань хүгжөөхэ бэ гэжэ баһа асуудал гараһан суглаанда баһал элдэбын өөһэдынгөө һанамжа оруулһан асуудалнууд гараа. Тиихэдээ тэндэ юунэй, хүүгэдэй һургуулинуудта театральна студи байха ёһотой гэжэ юун гараһан. Тиихэдэнь тэрэтнай һайн болоно, һургуулида хүүгэдүүдые тэрэ театраа ябуулха гэжэ. Тиихэдээ нэгэ асуудал гарахадаа, тэрэтнай специалистнууд үгы байнабди. Специалистнууд, тон сэбэр тэрэ театрай образованитай хүн хүүгэдөөр хүдэлхэ ёһотой болоно. Тэрэ специалистнууд нэгэ соо байна гэжэ тэрэ ехэ асуудал хатуухан гарана. Тиигээд үшөө нэгэ асуудал гэхэдэ, хүүгэдэй театральна буряад студи нээе гэжэ һанамжа оруулагданхай, тэрэнээ һаядаал энэ программа разрабатываться боложо байна. Нэгэ сентябрьһаа нэгэ группахэн хүүгэдые суглуулхабди гэжэ һананабди даа. Яагаа? Маани болошоо. Булта үхөө гээшэ гү? Али бултыень унажа буудаа гээшэ гү? Эй, харсаг дайсад, иимэ мэхэтэй. Минии һалбари хадаа, минии хэдэг ажал бүхы уран гарай мастернууд, уран гартай мастернууд, оёдолшод, түмэрөөр, мүнгөөр, алтаар хэдэг мастернуудтай ажал хэдэгби. Тиихэдээ манай Ага дээрэмнай тиимэ гартаа дуратай хүнүүд, гартаа үзэлэй юумэ хэдэг хүнүүдэмнай үзэлэй олон байна. 2017-до ниитэ бүлгэм гэжэ нээгдэһэн, ниитэ бүлгэм гэжэ нээгдэһэн, «Мастера Аги», Агын дархашуул гэжэ. Тэндэмнай 200-гаад дархашуул байдаг. Бүхы улас хоорондо, бүхы фестиваль, выставка, ярмарка ехээндэ бидэнгүүд хамһалсадагбди. Иишэ тиишээ ошохо болоходонь, трендынь хамһалсажа, бүхы проект, бүхы ажалыень урагшаа болгожо, трендынь хабаадахынь хамһалсадагбди. Эндэ һая гэхэдээ, тон томо фестиваль үнгэрөө, эндэмнай Ага дээрэмнай туристический «Сувенир Забайкалья», агынтидэмнай, агын мастернуудымнай үзэлэй олон хүн хабаадаа, тиихэдээ олон хүн местодээ дүртөө. Тэрэл жэ баһа мастернуудшьемнай ехэ ажал байна. Шархатаһан зоноо харгажа байгаабди. Маргарита шархатаһан сэрэгшэ Терентий, Терентийтэй үлөө олоо. Теэд тэдэ хоёр Архис дайсанай һонинһоо алдалан унаһан байгаа. Рита, намһаа нэгэ дүү Иркутскын мединститут дүүргээд, Забайкальска дивизидэ хүдэлжэ һэн. Танк дайнда түрүүшын сэрэгшэдтэй адли ороо бэлэй. Хэндэшье хэлээгүй. Гансал намда хэлээ. Эжыгээ зүрхэлжэ хэлэхэдэмни, эжымни удаһаа зоболон намайе абалаа. Манай Маргарита оройдоошье ондоогоор ябажа шадахагүй даа. Харбагаа хүн зоной түлөө ябаха. Манай түбэй дэргэдэ 12 ажалшад ажал хэдэг юм. Тэдэмнай директор болон орлогшо. Тэрэнэй саана режиссёр гээд байха, режиссёрой саана долоон методистнууд байдаг. Бидэ методическэ мэргэжэлтэй баһа учреждени хадаа методистнууд залхадаа байха ёһотой. Звукооператор гээд энэ элдэбын хэмжээ ябуулгануудые абяагаар хангадаг баһа ажалшан байха, редактор гээд байха, бидэ хадаа баһа элдэбын ном юумэ гаргана ха юм бибди. Энэ бүтээжэ байһан хэмжээ ябуулгануудаа бултыень баһа бэшэжэ буулгажа, баннер юумээр шэмэглэжэ баһа ажал ябуулнабди. Тиигээд лэ энэ хуу хэрэгтэй, энэ шэглэлээрээ хуу баһал оролдожо ажал хэдэг специалистнууд тон түрүүн ороходоо шададагшьегүй хадаа саашаа ябан һурана ха юм даа, юумэндэ дүй дүршэлтэй болоно. Тиигээд лэ оролдожол, ажал ябуулжал байдагбди. Элдэбын янзаар, янза аргаар ажалаа ябуулха гэжэ оролдодогбди. Пандемиин үедэ булта һанажа байгаа бэзэбди даа, тэрэ онлайн аргаар ажал ябуулжа һураабшабди даа. Элдэбын хэмжээ ябуулгануудые, мүрысөөнүүдые гээд лэ хэжэ һураабди. Тэрээндэмнай баһа хүн олоноор хабаададаг байгаа. Тэрэнэй саана мүнөө сагай эрилтээр баһа энэ залуушуулай дунда, наһатайшуулай хоорондо гээд лэ баһа жаахан үхибүүдэй хоорондо энэ буряад хэлэеэ яагаад мэдүүлхэб, яагаад эдэмнай мартангүй, тэрэнээ мэдэжэ саашаа ябахаб гэхэ мэтэ аргануудые лэ һанаад лэ бүтээжэл байдагбди. Ямарнууд бэ гэхэдэ, энэ жаа үхибүүдтэ, детсадай сэсэрлигэй жаахан үхибүүдтэ тааруулжа номуудые гарганабди. Тэрэнээ тэрэ ород, буряад хэлэн дээрэ, тэрэ ородоор, мүнөө хүүгэд хуу ород хэлээр харилсадаг болошоо ха юм даа, ород хэлэн дээрэ ургана, үндыни хэлэндэ ороходоо ородоор оршоно ха юм бэ. Тиихэдэнь баһа тэрэниие мартуулхагүй, нэгэ ямар даа туһа болохо юм гү гэжэ оролдожо, буряад хэлэн дээрэ оршуулгыень хээд, өөһэдөө зохёогоод номуудые гарганабди. Тэрэмнай ехэ эрилтэтэй байдаг. Ну, хүндэ хэрэгтэй байдаг. Саадай хүүгэдтэ илангаяа. Саанань энэ буряад мультфильмнүүдээ баһа из золотого фонда мультфильмов Советского Союза. Тэндэһээ мультфильмнүүд, удха шанартай һайхан мультфильмнүүдынь олоод, буряад хэлэн дээрэ оршуулаад, баһа дамжуулнабди. Тэрэмнай баһал сэсэрлигэй үхибүүдтэ ябуулхада һонирхолтой байдаг гэжэ тэмдэглэе. Саанань мүнөөнэй аргаар энэ үхибүүдэй хоорондо баһа нэгэ наадануудые һанаад, тэрэ мүн нааданууд бэшэ, баһа удха шанартай, манай энэ буряадайнгаа түүхэтэй, юунэйнгээ, тойрогойнгоо түүхэ, хизаарайнгаа түүхэ мэдүүлхэ гэжэ оролдонобди. Энэ баатарнууднай байна ха юм даа, олон ажалай баатарнууд байна, дайнай үеын баатарнууд байна. Мүнөө сагай СВО-гой баатарнууд олон болоо бшуу даа. Тэдэнүүдые баһа мэдүүлхэ гэжэ оролдонобди залуушуулда. Ну, патриотическое воспитание гээд хэлэе. Ну, манай ажалай гүрэнэй даабаряар бидэ жэл соо хадаа 37 методическа болон практическа туһаламжа хүн зондо, нютагайхиндаа үзүүлхэ ёһотойбди. Тэрэнэй нэгэ шэглэлнай хадаа бидэ иимэ сборнигуудые, суглуулбаринуудые гаргажа, жэшээнь, энэ хүүгэдэй сэсэрлигэй хүүгэдтэ иимэ вот плакатууд, птицы, шубууд хоёр хэлэн дээрэ, синица, буряадаараа юун болоноб, хүхэ буха гээд, энэ оёдолшо, работники разных сфер гэнэ, элдэб оршомуудай мэргэжэлтэд гэнэбди, швея, оёдолшон гээд энэ буряад хэлэнэй, буряад хэлэ сэсэрлиг бүхэндэ заадаг багшанарта бидэ иигээд тараадагбди. Энээхэн иимэхэн номуудые гаргажа, энэ баһа рассказ, юутэй, хүүгэдэй уншаха иимэ гоё үнгэтэ зурагуудтай иимэ номуудые гаргажа, бүхы сэсэрлигүүдтэ ябажа тараадагбди, хэрэглэхыень үгэдэг байнабди. Тиихэдэ һургуулиин, һая эхин шатын һургуулиин баһа хүүгэдэй уншаха иимэ номуудые гарганабди. Гэхэ мэтэ олон хүүгэдтэ зорюулагдаһан номууд байха манда. Тиигээд энэ буряад арадай ёһо заншалнууд гээд гарганабди. Дуратай хүн ерэжэ мандаа хандажа, абахадань болохо, хэрэглэхэдэнь болохо, хүн ахатай, дэгэл захатай гээд лэ, бүхы манай буряадаймнай сэсэн мэргэн үгэнүүд, бүхы заншалнай энэ ном соо ороно. Тиихэдэ «Сценариях истории Аги» гээд гурбан ботиин ном гаргаһан байнабди, иимэхэн суглуулбаринуудые. Энээн соо үнэхөөрөөл лэ бүхы манай тойрогоймнай түүхэ бэшэгдэһэн байна. Энээниие хадаа авторынь манай Агын Буряадай тойрогой, автономито тойрогой, мүн Шэтын можын габьяата соёлой хүдэлмэрилэгшэ Цырен-Дулма Цыбиковна Батомункинагай хуу бэшэһэн, эндэ сценаринууд ороотой. Тиигээд лэ, иигээд лэ хараха бүри, харахадатнай бүхы шэглэлээр байха юунүүд, суглуулбаринууд иимэ «От истоков к современности» гээд, манай заншалта «Театральная весна» гэһэн мүрысөөнэй 30 жэлэй ойн баярта бидэ иимэ ном хэблэжэ гаргаһан байнабди. Бүхы манай бүхы түүхэниинь. Бүхы түүхэндэ ороно. Тиихэдэ энээн соомнай тон сэнтэй гээшэ хадаа юун бэ гэхэдэ, манай энээхэн заншалта мүрысөөемнай хэдүүд, соёлой оршомдо, бүхы юу, оршомой хүгжэлтэдэ өөрынгөө хубитаяа оруулһан аха захатанаймнай мэдээжэ бүхы соёлшодой түрэлхид, юу, нэрэмжэтэ шангуудыень байгуулһан. Тиихэдээ тэрэ тон эрхим наадагшадта, тон эрхим режиссёрнуудта, тон эрхим коллективуудта гээд лэ, иигээд лэ тусхай шангуудые барюулдагбди. Жэшээнь, Чойжил-Хама Базароной нэрэмжэтэ шан байха. Иигээд лэ тоолохо болоо һаа, Майдари Хайдапович Жапхандаевай, Цыден-Доржо Базарович Цырендоржиевай, Гарма Анандаевич Цырендашиевай, Мүнхэ-Жаргал Жамбалович Норсоновой, Баатар Цымпилович Цырендашиевай, Юрий Батомункуевич Лхамаевай, Баяр Будаевич Мункожаргаловай, Балдан-Доржо Николаевич Николаевай, Аюша Дармаевич Бартоевай гээд, үшөө хэдэн шангууд нэмэгдэһэн. Ну, иигээд лэ тон ехэ театрай хүгжэлтэдэ хубитаяа оруулнал даа эдэ зон. В тёмную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться тебе. Манай ёһо заншал, бидэ өөһэдөө энэ Агын буряад илангаяа ёһо заншалаа төөрөөгүй, хэлэеэ тон марташье үгүй. Яһала буряад хэлэн дээрээ, үндэһэн, жэнхэни буряад хэлэн дээрээ хандалсажа, харилсажа, хөөрэлдэжэ, үндэһэн хубсаһаяа үмдэжэ ябана гээшэ бэзэбди даа. Тиигээд тэрэниие бидэ баһа тон шэнжэлжэ, тон зүб мүрөөрнь бэшэжэ, зохёожо, документ болгоод, энэ региональный каталог объектов нематериального этнокультурного достояния гэжэ бии юм, тэрээндэ тушаадагбди. Тэрэмнай саашаа баһа нэгэ шалгалта гараад, юунэй, федеральна гүрэнэй хэмжээндэ ошодог. Тэндэ баһа тэрэ федеральна каталогто орохо ёһотой. Тиигээд энэмнай баһа гортойхон ажал юм, госзаданиедамнай жэл соо хоёр тиимэ даабари үгтэдэг. Тиигээд лэ тэрэнэй бэшэдэг лэ даа. Нютаг нугаараа ябажа, шэнжэлжэ, наһатай зоноороо, мэдэхэ зоноороо уулзажа, мүшхэжэ, мүрдэжэ даа, бэшэжэ, зохёожол тушааха ёһотойбди.